Oi, oi, oi. Vakaturaga tiko yadada vua na gone turaga na Tuya. Oi, oi, oi. Vakaturaga tiko na matanitu. Vakaturaga tale tiko na vua na matanitu e Togi. Cabe saka tiko mai e dua na matanisiga nikua. Au cabeta tiko mai na veidelana. Siro mai na kena baba. Au sa mai butuki tiko e dua na matanisiga nikua. Nodra vanua na gone turaga na Vunivalu. Loma ni tikina vakaturaga Muaira. Dua saka na vatanivanua laveta saka matamunu. Prime Minister. Noda matanitu. Vosa na itukutuku ni veisureti. Mo mai tiko saka vua na kena mai dola tale tiko na bose ni yasana. O turaga o Naitasa. Tiko saka na kemunu vatanivanua mai tiko. Vakaraitaki tiko ni se mai koya qo na kemunu vakasobu. Vakajinajinataki ni se mo butuki tiko na qele vakamuaira. Na taukena tiko na gone turaga na Vunivalu. Na loma ni tikina vakaturaga Muaira. Lailai tiko na kena itukutuku. Kedra ikuru tiko na veituraga bale ni yasana o Naitasiri. Mara waraki kemunu tiko mai vua na bolabola ena vuku ni kena qaravi na veiqaravi vakaturaga. Yaba vakaturaga tiko mai Delaiyavuti, matana gone turaga na Vunivalu. Qo yaba tiko e tamata vakaraitaka tiko. Tatau tiko na vo ni vakasobu sa marau e dua na vanua turaga na matanitu. Kena imuri katu. Ciqoma saka tiko mada ga na kamunaga. Na kamunaga vakaturaga. Sere vakaturaga saka tiko mai Ra vua na turaga na Ratu. Sere tale tiko ga mai na vanua na Vunitivi vua na turaga na Ratu. Turaga na Vunivalu. Ciqoma tiko na kamunaga ena doka, rokova, vakavinavinakataki vakalevu. Na ivakarau vakaturaga. Gole saka tiko mai na igolegole ni veiqaravi, dau mai vakaturagataka tiko saka ka levu na vakavinavinaka. Lave saka tiko na kamunaga i lomalagi. Kerei saka tiko vua na Kalou me sobura saka tiko na kena vakalougatataki. Kalougata saka tiko na dela ni vanua vakaturaga. Kalougata saka tiko na noda bose ni yasana na vanua vakaturaga o Naitasiri na siga vinaka edaidai. Sa noda iliuliu saka tiko na Karisito. Mana. E dina. Kacivi saka tiko mada ga na kamunaga. Ligadra saka na, sereki saka tiko na ligadra na gone turaga na Talai. Nodra dela ni vanua saka e vale daidai ga nodra itikotiko na gone turaga na Tui Yawe. Ena vuku saka ni matanitu. Na dela saka ni veiliutaki. Caumatalevu. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Macuata na itaukei Bolatagane. Na veiliutaki na loma ni bose yaco. Na vanua saka ena qoro vakarua, nodra itikotiko saka na gone turaga na Ratu. Ka levu saka tiko na vakavinavinaka. Na kena mai qaravi saka tiko na cakacaka vakaturaga. Na mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako ni matanitu. Na ilakolako saka ga ni veiqaravi. Na loma ni nodaru yasana vakaturaga. Ni mai tuberi tiko na vatu ni vanua, na vatu vakaturaga. Vakasoburi saka kina na gone turaga na iTalai. A ka levu na rokova, sa ka levu na doka. Sa lave saka tiko i lomalagi na nomudrau kamunaga na gone turaga. Yalololoma na Kalou bula me na vosa vakalougatataka. Vakarautaki saka tiko na draki ni noda veisotaraki na siga nikua. Qaravi vakavinaka saka tiko na inaki ni noda mai sota vata. Noda vata saka tiko na loloma levu ni Kalou. Me sewa ena mate na keda maliwa. Dua vata saka tiko mada ga na keda iwau. Mana. Ei dina, ei do, amudo. Wa. Wa, amudo. Na saka. Na. Na saka. Vinaka saka vakalevu na turaga na iliuliu ni bose. Tiko saka na vanua vakaturaga i Naivesere. Matanikutu, vua na turaga na Qaranivalu. Tiko saka na turaga ni nodatou veitikina e 16. Ena vuku saka ni matanitu, au taura saka na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na veisureti e gole saka yani me mai dolavi na bose kacivi ni yasana vakaturaga ko Naitasiri. Kila ni sa mai qaravi oti na veiqaravi vakavanua, ka vakavinavinakataki vakalevu na veika sa mai qaravi rawa kei na veivakani vakayalo mai vakaraitaka vei keda na turaga na italatala. Na matanitu cokovata sa mai liutaki keda saka tiko ena gauna oqo. Au taura saka na gauna oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na nomuni veivakanuinuitaki ena kena sa mai digitaki saka na matanitu mai na nomuni digidigi. Sa mai tekivu cici saka tiko ena gauna edaidai me na kauti keda saka tiko yani ena loma ni va na yabaki. Sa mai tuvai oti na ituvatuva vakailavo ni noda matanitu. Kila eda vakavinavinakataka vakalevu ena vuku ni noda veiyasana ena ivotavota e vota saka mai na matanitu me baleta na tabacakacaka iTaukei. E vakaraitaka ya na nona rai na matanitu me baleta na noda tuberi cake na kawa iTaukei. Ni da raica na iyaubula kei na veika kece sara e tu vakavolivoliti keda, ka da tukuna voli ni noda vanua, ia sa tu vakarau na matanitu cokovata me na raica na kena qaravi vakavinaka na tabacakacaka iTaukei ena dua bulu na yavu me na rawa ni vakalutuki sobu na veivakatorocaketaki, me ra kila na noda lewe ni vanua na vinaka ni veiqaravi ni matanitu me tokona tale ga na veiqaravi vakavanua. E veivakauqeti na tabacakacaka iTaukei me dei na veiliutaki vakavanua me rawa ni vakarawarawataka na veivakatorocaketaki. Ni da raica na iwasewase, au sa tukuna oti ni sa wasea vakalevu mai na matanitu ena iwasewase ni lavo e lako vua na tabacakacaka iTaukei. Kevaka eda vakapasedetaka na tabacakacaka iTaukei, e levu taudua na pasede e tubu kina na kena tukutuku vakailavo ena yabaki vakailavo eda sa mai donumaka. Sa vinakata kina na matanitu me na qarava vakavinaka na noda veivalenivolavola ni yasana. Sa gadreva tale ga na matanitu me na vakavinakataka na bula ni noda veikorokoro. Sa gadreva tale ga na matanitu me ra vuli vakavinaka na noda kawa. Ni da raica na iwasewase ni veika e vota na matanitu me baleti keda, e levu duadua e wasei ki na tabacakacaka ni vuli. Ia ena vanua e koto saka kina na vakanananu ni matanitu me ra vuli vinaka na noda kawa ka ra qaravi vakavinaka, ena rawa ni yaco ko Viti me na dua na vanua vinaka ka vanua sautu ena veisiga ni mataka. Kila na vuli ena iwasewase vakailavo e dua na vakacegu levu e yacovi ira via 53,000 noda lewe ni vanua kei ira na veimatavuvale. Ena kena sa mai bokoci na nodra dinau e a koto voli ena tels, viavia rauta tiko ni 600 na milioni. E a saka na ka e nanuma na matanitu me na vueta kina ira na noda kawa na veisiga ni mataka. Ni raica tale ga sa kauta lesu mai na sikolasivi me vakarawarawataka na noda rawa ni curu kina na kawa iTaukei ena veika vakavuli. Sa vinakata tale ga na matanitu me tosoya cake na ka e baleta na noda vuli tara. Dua na ka e sa mai biu vakatikitiki, ia nanuma na matanitu me na kauta lesu mai me na veisotari kei na gauna bolebole eda sa donumaka na nodra sa toso yani vakayauyau na noda lewe ni vanua ki na cakacaka ki vanua tani. Au vinakata tale ga meu vakaraitaka nikua ni sa taura tale ga vakabibi na matanitu na veika e baleta na tabana ni bula. Sa tosoya cake tale ga kina na kena wasewase ni veiqaravi me rawa ni da mai qaravi vakavinaka na lewe ni vanua. Ni da la bulabula na lewe ni vanua, qaravi vakavinaka na noda bula, eda qai rawa ni namaka ni da rawa ni da veiqaravi vakavinaka. Eda raica ni vica na yabaki sa oti mai tosoi cake na kedra isau na vuniwai ka ra guilecavi voli na marama nasi kei ira na liga ni veiqaravi ena veivalenibula. Vinakata meu mai vakaraitaka ni sa tiko ya na iwasewase ni lavo na yabaki oqo me ra bau nanumi tale ga ko ira na valutu ena nodra vukei na cakacaka voli ena veitabana ni bula, baleti ira na nasi kei ira na kena liga ni veiqaravi. Da na raica tale ga e dua na ka eda vakanuinui vakalevu tiko kina, keda na tu ena taudaku ni veikoro lelevu kei ira na veiyanuyanu, me baleta noda vakayagataka na noda qele. Ena iwasewase vakailavo ni yabaki oqo, eda raica ni sa raica na matanitu me na vukei keda ena kena vakayagataki na qele ka wasea kina e dua na wase ni lavo levu vei iratou na agriculture me ratou qaravi keda kina. Kila ni ratou na qai vakamacala tiko na veitabana ni matanitu, ena qai vakamatatataki vakavinaka vei kemuni na kena veiwasewase vakalalai. Kila ni da raica tale ga na ituvatuva ni matanitu era wasei, vukei vakalevu ira na ministry ni marama, na gone, kei ira era vakatokai voli na social protection. Ya na vanua e rai kina na matanitu. Au kila na gauna e mai wasei oti kina na tuvatuva vakailavo, e levu vei keda eda vakauaitaka ni sa mai toso cake na VAT mai na 9 na pasede ki na 15 na pasede. E tubu ena 6 na pasede. Ia, e a dua na vanua e rai kina na matanitu me vakumuna kina eso na ilavo me rawa ni mai qaravi vakavinaka kina na vuli, qaravi vakavinaka kina na tabana ni bula, qaravi vakavinaka kina na tabana ni teitei. Ra bau mai vukei tale ga kina o ira era sa qase cake ka ra sotava voli na dredre ena nodra bula ena veisiga. Au via kauta tiko ga mai vei keda, sa kauta saka mai na matanitu na veika ena rawa ni mai qaravi keda kina. E dua na taro au kerea meu na taroga saka tiko kina na bose ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Cava saka ena qarava saka tiko yani na vanua me baleta tiko na nodra qaravi na noda lewe ni vanua. Kila ni rau na veisotari na veika e solia na matanitu kei na veika eda na solia yani, eda na rawa ni raica na kena vakavotukana. Na veivuke ni matanitu e Sa na golevi keda mai qo, e sa da na veiwaseitaka na kena qaravi. Ena dua beka na ikatolu eda na qarava, ka na rua na ikatolu e qarava mai na matanitu. Ena tiko mo dua bula na vakanananu ni da na qarava vata na veivakatorocaketaki, ena rawa ni dei na veivakatorocaketaki. Na gauna e qarava duadua voli ga kina na matanitu, e rawa ni da vakasavuligataka baleta ni da kila tu ni na oti ga qo ena qarava na matanitu. Oti ya ena qarava na matanitu. Ni da veitauriligataka vata na kena qaravi na noda vanua, me baleti ira na noda era tu ena taudaku ni veikoro lelevu. Ia, e dua na rai ni matanitu ena rawa ni dei kina, ka da taura vata kina na kena vakavotukana se na veika me da qarava me baleti ira na noda lewe ni vanua. Kila e so beka na ka ena rawa ni koto ka sega beka ni se taura mai na ituvatuva vakailavo. Ia sa tiko na vakanananu levu ni matanitu, nona veisemati ki na veimatanitu tale eso, ena rawa ni qai ra dodoliga mai me na rawa ni tara tale yani na veivanua ka se sega tiko ni rawa ni wasei mai na iwasewase vakailavo e sa wasea mai na matanitu. Vinaka, ena nodatou loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, e vica na gaunisala sa tekivu vakailavotaka mai na tabacakacaka iTaukei. Au kila ni sa via matata tiko vei keda, e va tiko beka na gaunisala e vakaraitaki tiko vei au. Ena qai vakacavara tale tiko na matanitu na isolisoli e sa solia mai na tabacakacaka iTaukei. Vaka ni kila ni levu sara tiko na veigaunisala e vinakati me vakavinakataki. Sa dua na kena iqaraqaravi sa qaravi mai ya, sa wasea mai na tabacakacaka iTaukei e dua na iwase ni lavo me mai qarava na veigaunisala, vakabibi ena loma ni vanua o Naitasiri, sa kilai ni sa balavu sara toka mai na wawa. Vakaraitaka tiko mai vei au na turaga komisina ni na komisina Central, ni se via tiko tale beka, ni oti qo e se via tiko tale e 11 na koro era se bera ni yacovi ira saka tiko na gaunisala. Ka nuitaki ni sa tiko na ituvatuva levu ni sa na rawa ni kumuni lavo mai vakavinaka na matanitu ena veisasaga kece e sasaga kina, ni rawa ni dua na gauna lekaleka qo sa da na raica na gaunisala me sa na yacova yani na noda 11 na koro, ka da se wawa tu mai dua na gauna balavu me yacova yani na gaunisala. Au kerea saka tiko, au kerea saka tiko na noda wawa vakalailai. Sa na saga nona igu taucoko valenivolavola ni Komisina Central, Tabacakacaka iTaukei, na matanitu levu, me na yacovi keda yani na gaunisala. Vakaraitaki tale tu ga vei au ni se via leqa tiko vakalevu na tabana ni wai. Au a vakaraitaka tiko ke vinaka na tabana ni bula, ena bulabula vinaka, ena rawa ni qai vinaka na noda veiqaravi. Kau nuitaka ni na rawa ni ratou sa veiqaravi vakavinaka na tabana ni wai. Au vinakata meu vakaraitaka na veika kece sara era keimami kece na veitabana vakamatanitu, e musumusu na veika e soli vei keimami. Na tabana ni wai duadua, na ka sara ga eratou gadreva sa soli vei iratou. Ia na kena bibi ni kena laurai tiko na ka me baleta na wai, me baleti keda na lewe ni vanua. Au kila na gaunisala sa qaravi rawa saka tiko mai Korovou, Matawailevu, Nukulau, i Roma, Nawaisomo, Nakida, kei na koya mai Nawaisomo i Dreketi. Tiko na vakanananu ni na rawa ni na oti beka ga na noqu na dolava na nodatou bose ni yasana, au na gole saka beka yani meu na raica mada e vica na vanua sa yaco tiko kina, e vica na gaunisala koya sa qaravi rawa tiko na gauna oqo a veivuke mai kina na tabacakacaka iTaukei me na qai mai vakaotia tiko na matanitu. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu na kila baleta na gaunisala sa tiko na ituvatuva levu qo ni matanitu me ratou sa na kau lesu mai na tabana ni PWD. Au kila ena mai vakarawarawataka na veiqaravi me baleta na tabana ni gaunisala. Sa tiko kina na vakanananu levu na mai cakacaka vata na PWD kei na vanua ena kena qaravi na noda gaunisala. Sa bau rawa ni mai vakavure cakacaka, vakavurea tale ga, kauta mai na so na veika me da vukea tiko kina ena noda bula ena noda veikorokoro. Me baleta na tiko qo na turaga na Komisina Central, me baleta tiko na veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu kei na veiyanuyanu. Vakavinavinaka ni matanitu qo sa kauta mai, au kila eratou na qai vosa tiko kina vakalevu o iratou. E vica na veiporokaramu a sa biu vakatikitiki ka dau vukei keda sara vakalevu na tu e taudaku ni veikoro lelevu. Sa kau lesu tale mai na Rural to Outer Island Development Program, se na ROI dau qaravi tu i liu. Au vakavinavinaka niu raica na porokaramu ya sa levu tale ga na nodratou na voli misini. Sa via gauna tiko ni misini na gauna oqo me rawa ni mai vukei kemuni ena kena vakayagataki voli na qele. Sa kau lesu tale ga mai na rural housing. Vei keda na tiko voli na veikorokoro se bera tiko beka ni dua na vale, na rural housing sa i koya na kena gaunisala totolo duadua e bau dau veivuke tu kina na matanitu me rawa ni vakavaletaki keda. Sa kau lesu tale ga mai na ka e baleta na Village Improvement Scheme. Vau sa tukuna oti na kena matailalai ni veiprogram oqo, eratou na qai vakamacala tiko kina vakamatailalai vakavinaka ira na veitabana vakamatanitu. Meu taura yani vakalekaleka na veiliutaki vakavanua. Vakaraitaki vei au ni 23 taucoko na itutu ni turaga iTaukei. Au vakavinavinakataka vei kedatou ena iTasiri ni 16 e sa vakadeitaki rawa tiko. Sa qai vo tiko beka ga e vitu me na rawa ni qai sagai me vakadeitaki ni ra liutaki vakavinaka noda lewe ni vanua ena matata. Vau sa tukuna oti na veivakatorocaketaki. Na rai lesuvi ni matanitu iTaukei. Sa via mai vakacavari toka oqo na kena qaravi na rai lesuvi ni Bose Levu Vakaturaga. Kila da vakavinavinakataka na turaga na chairman ni vou ni Bose ni Yasana o Naitasiri. O ni a digitaka ga yani noqu itavi o yau ga meu qai solia mai kina na noqu veivakadeitaki. Au vinakata meu vakamatatataka nikua, e lako yani na vakatutu ena valenivolavola ka sa veivakadonui mai kina na tabacakacaka iTaukei. Ia da vakavinavinaka ni sa mai qarava oti mai dua na itavi levu ena kena a rai lesuvi tiko na veika e baleta na Bose Levu Vakaturaga. Na ituvatuva levu e tiko, sa da vakarau vakanamata yani qo na kena rai lesuvi na tabacakacaka iTaukei, na veitarogi vanua kei na matabose ni qele maroroi. Qo e tolu na tabana bibi e veiqaravi voli kina na tabacakacaka iTaukei. Na kena iqaraqaravi ena via va ga na kena qaravi, na kena rai lesuvi na Bose Levu Vakaturaga. Sa gadrevi tiko kina me da na qai toka vakarau ena veika kece sara eda rawa ni nanuma ni na rawa ni vakavinakataki na veiqaravi ni tabacakacaka iTaukei era na qai golevi kemuni tiko mai. O iratou na timi ka ratou na rai lesuva tiko na cakacaka ni tolu na tabana oqo ena tabacakacaka iTaukei. Meda solia kina na noda vakasama. Na veitukutuku kece eda na solia ena lai vakarautaki kina na me dua tale na kena ituvatuva vou ni veiqaravi ni tabacakacaka iTaukei ka se biu sara tu mai na 1940. Me rawa ni da sa raica na veika sa da lako curuma, ka rawa ni vakarautaki keda kina vakavinaka na tabacakacaka iTaukei, me ra rawa ni qaravi kina vakavinaka na kawa iTaukei ena veisiga ni mataka. Au sa vakaraitaka oti na veika e baleta na vuli. Eda na duavata taucoko ena kena sagai me vueti na noda bula. Na vuli ko itakele levu ni veiqaravi ko e vakanananu kina na tabacakacaka iTaukei me na qaravi vakavinaka. Kila kevaka eda dau rogoca na veigauna au dau vosa kina ena Siga Tabu, au dau vakabibitaka voli kina na nodra vuli na noda isolisoli. E dua na vanua e luluqa voli vei keda na noda raica tiko na yasana oqo baleta na nodra vuli na noda isolisoli. Eda dau sega tale ga ni dau raica sara vakayalomatua na vanua era vakarautaki kina na noda gonevuli, vakabibi na koronivuli. Au kerea tale tiko ga meda na dau raica vakabibi na nodra mai maroroi na qasenivuli. Baleta ni takele ni matanitu cokovata oqo na veika e baleta na vuli. Kau nanuma kina meu mai vakararamataka tiko ga vei keda na nodra bula na isolisoli. Dua na gauna bolebole levu eda raica na gauna edaidai. Da raica na noda isolisoli era biu yani mera gole yani i Suva na veitemaki sa tu mai kina. Koya au gadreva tiko kina ni da tiko voli ena noda veikorokoro, ena taudaku ni veikoro lelevu, me qaravi vakavinaka na vuli, me kua ni vakauqeti ira na itubutubu mera kauta yani na luvedra ena veikoro lelevu. Baleta ni sa tu kina e levu na bolebole ka ra rawa ni lai rawai kina na noda gone era gole yani na veikoro lelevu. Na ituvatuva ni tabacakacaka iTaukei. Kila da sa rogoca na vica na ka e sa qaravi tiko ya baleta na Bose Levu Vakaturaga, na kena railesuvi na tolu na veitabana eratou qaravi, veiqaravi ena tabacakacaka iTaukei. Sa mai laveta cake tale ga ena bose yaco na tabacakacaka iTaukei na ka e baleta na UNDRIP. Ka e baleta na noda maroroi na itaukei ni vanua. Kila da vakavinavinaka vakalevu ena ikaciwa ni siga da sa mai vakananuma tiko kina na International Day na vei keda na itaukei ni vanua. Ia e dua na vanua e sa tekivu kau cake mai me rawa ni da vakananuma tiko kina na veiyabaki na bibi na veika e baleti keda na itaukei ni vanua. Dina ni ra lako mai na noda, eda mai veiwaseitaka vata na veika e tu ena noda vanua. Ia vinaka me da bau dau nanuma na noda a liu mai, da sa mai solia saka tu na noda loloma me ra mai tu vata kei keda o ira na wekada era gole mai na Pasifika, era gole mai na veiyasai vuravura, eda mai vakatorocaketaka vata na noda vanua lomani ko Viti. Na UNDRIP tale ga e sa tiko kina na lawa, na veika kece sara e baleti keda na iTaukei, dodonu me da dabe, da veitalanoataka ni bera ni na qai biu vakalawa. Kila e dua na ka eda, vica na ka eda mai lako sivita na vica na veiyabaki sa oti, baleta ni a sega ni vaka, da Da ciqoma tiko na ka e baleta na UNDRIP, e levu na gauna eda sa mai kalawati tiko kina, e levu na ka eda dau vakamareqeta na iTaukei. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa dabe oqo ka da nuitaka ni sa qai tiko vei keda na gauna oqo na noda lako yani, na noda raica na veika e baleti keda na itaukei ni vanua. Sa mai veioti tale ga na veika e vakatokai tiko na traditional knowledge, traditional expression and culture. Kila e levu na ka eda vakamareqeta na iTaukei. Ka dua na iyau levu ni noda bula ena veivanua eda dui tiko voli kina. Eratou mai Lau, datou e Naitasiri, eratou mai Vanua Levu. Ia da vakavinavinaka ni sa mai biu rawa, ciqoma na bose lawa, sa qaravi tiko na gauna oqo na nodratou raica na kena vakalawataki na ofisi nei Vunilawa me baleti keda. Kau nuitaka ni na rawa ni dua na gauna oqo sa na matata ka bau vakamaluataki mai vei keda na veika e kilai ena baleta na noda cakacaka ni liga, na veika eda vakamareqeta, ka rawa ni sa vakalawataki me baleti keda na iTaukei. Vinaka, sa mai raica tale ga na tabacakacaka iTaukei ena kena sasagai me tosoi na noda veiqaravi ena bula vakabisinisi. Ni levu na ka eda qarava voli, kevaka ena sega ni da vakaiyautaka, ena dredre sara na kena tosoi. Kila ni levu na veitabana vakabisinisi sa da qarava oti na iTaukei. So e tukuna voli e duri ga me davo. Ia sa kena gauna ya. Ia na gauna oqo sa gauna ni veisau. Sa ratou raica tiko na nodatou veiliutaki ena qarava tiko ena veitabana ena tabacakacaka iTaukei. Nodra sagai me tuberi cake na nodatou veibisinisi ni yasana. Na ka levu e laurai tiko ni dredre tiko na kena ra toso kina, e dua na nodra rawa ni kauta mai na ilavo me ra tosoya tiko kina na bisinisi. Na kena ikarua, na kena kila se management ni veibisinisi. E dua na vanua eda sega ni vakarautaki keda tu kina. Va eda totolo noda rikava yani na bisinisi, eda se sega tu ni tu vakarau me da vakarautaki keda ena kena iqaraqaravi na veibisinisi me rawa ni qaravi kina vakavinaka. Oya e dua na vanua e rai toka mai kina na nomuni tabacakacaka iTaukei. Gauna oqo se lako tiko ga na veitalanoa ena nodratou tuberi na veibisinisi ni yasana kei na kena gaunisala era na rawa ni vukei kina ena kena vakailavotaki vata kei na kena laurai tale ga vakavinaka na kena nodra ituvatuva ni veiqaravi vakabisinisi me rawa ni ra toso kina i liu ena dua bula na vakanananu. Na vakanananu tiko oqo na veika kece me rawa ni lutu mai me da vakila sara na lewe ni vanua eda tu ena noda veikorokoro. E levu na veibisinisi eda qarava tiko mai qo, eratou se va ena dredre toka mada ga na nodratou qaravi iratou me ratou bula. Ia sa sagai qo me ratou na vukei me rawa ni vakalutui sobu mai na kena veiqaravi me baleti keda. Kila eda rogoca tiko ni baleta ni dredre tiko na noda dau kauta mai na ilavo, sa nanumi tiko me bau sagai e dua na noda baqe ni taukei. Kila ratou sa vakacaka tiko kina na Fijian Holdings. Ka da nuitaka ni ratou na qarava vinaka na veiliutaki ena veitabana ni taukei me rawa ni vakarawarawataka vei keda. Ka da bau veisemati yani veivolekati vata kei ira eda mai veiqaravi vata ena noda vanua. Sa tiko sara i liu na nodra qarava na bisinisi. Baleta na itavi levu vei keda kece sara na lewe i Viti, meda duavata, ka da veitokonitaka vata na veika ena rawa ni bula kina na noda matanitu, vakabibi na bula vakailavo. Kau nuitaka ni na rawa ni da veitauriligataka na veika kece sara oqo, me na rawa ni da veitokoni yani na iTaukei ki na bula vakailavo ni noda vanua lomani ko Viti. Au vakavinavinaka vakalevu na vanua vakaturaga o Naitasiri. Au sa cavuta oti mai na vanua ni veiqaravi vakavanua ni laurai ena kena lau wiliki na lewe ni vanua ni 2017. E karua tiko o Naitasiri ni yasana e Viti e levu duadua era tiko kina, da mai maroroi ira. Na kena matanifika tiko i kea e Naitasiri, via tiko kina e 177,000 ena 2017. Ni keitou lako wavoki tiko, e levu na noda tauviyasana oqo sa tekivu lutu na kena wiliwili. Nodra sa toso mai Suva, ra toso ina Muaira, ra toso yani ena veiyasai vuravura. Kau vakavinavinakataka tiko kina na vanua vakaturaga o Naitasiri. Au kila na macawa rua sa oti eratou tiko wavoki voli e Naitasiri o iratou kece na lewe ni tabana ni tau qele maroroi. E liu ratou dau vakayaco bose voli ga mai Suva kei na veikoro lelevu. Koya na bose sa qai oti oqo ratou sa kauta mai loma ni vanua. Sa mai sagai na noda veisemati ena kena laurai me rawa ni vatorocaketaki na noda qele, na iyaubula e tu wavolivoliti keda. Meda mai veitalanoa me rawa ni matata me baleta na veika e baleti keda. Da vakavinavinaka vakalevu. Au kila ni se koto tale ga e levu na veika ni veivakatorocaketaki e qarava na matanitu se tiko voli kina. E so na veika se gole tiko yani valenivolavola ena kena sagai me wali. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni sa ra yaco yani, sa tiko na vakanuinui ni da rawa ni da veitalanoa tiko. E dua na gauna lekaleka oqo sa da rawa ni raica na kena iwali ni da dabe vata, da veitalanoa me sagai me wali. E levu na duidui ka koto mai me baleta na kena mai vakatorocaketaki na noda iyaubula. Vinaka, e vica na kauwai au nanuma meu vakaraitaka vakalekaleka. E dua na ka au sa vakaraitaka tale ga mai cake, na baleta e cavuti tale ga mai na qaloqalovi baleta na dravudravua ni kawa iTaukei. Au kila o iratou mai Lutu Wainibuka, eratou sa kila vakavinaka na kena vinaka ni kena qaravi vakavinaka na veiliutaki vinaka kei na nodra duavata ena veivakatorocaketaki baleta na teitei. E via vakaraitaka vei kedatou na vanua vakaturaga o Naitasiri, sa ra gole mai na veiyasai Viti, ra gole mai na veiyasai vuravura. E tiko saka vei kedatou na iyaubula era sa mai rawata tale ga kina na nodra bula. Kau nuitaka ni na bolei kedatou sara vakalevu na yasana o Naitasiri, ni sa tu ga e yasadatou na veika kece sara me kauta laivi na bula dravudravua. Au vinakata tale ga meu vakaraitaka nikua me dua na bolebole levu e tauri keda tiko na gauna oqo, vinaka meda kauwai kina vakalevu, sa i koya na HIV. E dua na ka e bolei keda vakalevu. Kila ni levu na gauna eda sega ni dau veitalanoataka. Sa kerekere levu ni matanitu ena noda sa taura na gauna oqo, kevaka eda nanumi ira na noda veikawa ena veisiga ni mataka, meda sa dabe vata da veitalanoataka na iwali ni kena qaravi na mate na HIV AIDS, koya sa tete sara tiko vakaukauwa na gauna oqo. E vinakati meda veitalanoa, da raica na iwali ni kena na qaravi. Kila da vakavinavinaka ni sa tiko na kena iwali. Sa tiko vei iratou na tabana ni bula. Sa vo ga me ra vakauqeti vakalevu na noda da gole yani valenibula me da lai laurai. Ni se lailai se rawarawa. Baleta o ira oqo vaka au sa tukuna oti, o ira noda isakisaki ena veisiga ni mataka. Kau na kerea saka tiko kina na yasana vakaturaga o Naitasiri ni da dau dabe, da vakasalataki ira saka tiko na noda ena bibi ni mate levu e sa veitauvi tiko mai oqo, sa kauwai saka tiko kina tabana ni bula kei na matanitu. Au kerea tale ga meu vosa vakalekaleka baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. E dua na bolebole levu ka sa bolei keda ena gauna oqo. Ena sega ni rawa ni da veidusi. Au kila na veika kece sara me na tekivu ga mai na noda matavuvale ka da kauta yani se cava eda rawa ni walia kina na bolebole levu, na nodra sa vakayagataka tiko na noda isolisoli, se levu vei keda na veika e baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Oqo dua na itataro, tatarovi levu tale ga ni veivakatorocaketaki. Kevaka eda tau vinakata me da bula vinaka ka qaravi vinaka na veivakatorocaketaki, me da na veitalanoa vakalevu kei ira na gone, qaravi vakalevu na kena veitalanoataki, me ra kau laivi mai na veitemaki me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Au nanuma tale ga meu veivakararamataki tiko na nikua na dola ni nodatou bose ni yasana baleta na kena sa ra toso tiko yani vakalevu na noda ki na veikoro lelevu. Vaka tale ga kina nodra sa toso sara tiko yani valagi na kena lai qaravi na cakacaka. Ni da raica ni gauna e tukuni kina vei keda ni da bula dravudravua, e levu vei ira oqo, ira era biuta yani vakalevu na nodra koro ka ra gole yani na veikoro lelevu. Baleta na vanua ya e sega kina na vanua ni teitei, sega kina na vanua me ra qoli kina. E dredre, e sau levu na veitosoyaki ka ra okati rawa kina ni lailai tiko ga mai na 40 vakacaca na dola na ilavo era taura ena loma ni dua na macawa. Koya, koya e okati tiko kina ni da bula dravudravua. Ni da tiko voli ena noda veikorokoro, e va na ka kece e tu kina e vakarautaki keda, eda rawa ni rawata na veika kece me da sivita na 41 vakacaca na dola dua na macawa. Ko eratou baseline taka tiko o ira era dikeva na ka e baleta na bula dravudravua. Koya au vakauqeti ira keda tiko kina, da toka ga yani ke, da veiqaravi ke, da veilomani tiko vakalevu. Au vinakata tale meu vakaraitaka na tiko bulabula. Meu tokaruataka ga na tiko bulabula. Sa dua na veika me da vakabulabulataka me da ena noda veikorokoro. Ni da bula vinaka, ena rawa ni qaravi vakavinaka e levu na itavi lelevu, itavi lalai, ka da rawa ni marautaka tiko na bula ena noda veikorokoro. Au goleva mada yani na ka e baleta na iyaubula. Na iyaubula saka e tu vei keda, wili saka kina na yasana vakaturaga o Naitasiri, vaka au sa tukuna oti, era lakova mai na veiyasai Viti, era lakova tale ga mai na veiyasai vuravura. Ka ra sa mai raica saka kina na nodra bula. Da vakavinavinaka ni sa solia saka mai vei keda na Kalou na iyaubula ko e tu vakavolivoliti keda oqo. Tabacakacaka iTaukei sa mai tovolea me qarava. Au kila ni sa tiko oti na iTaukei Iyaubula Association, o ira oqo eratou qarava na veika me maroroi kina na noda iyaubula ka lutu mai na kena laurai baleta na environment. Sa mai raica tale ga na tabacakacaka iTaukei, sa mai qarava oti tale ga e dua na Resource Owners Forum. Ko oqo ena noda raici vata na iTaukei me ra kua ni lako ga mai na tani ra mai vakayagataka na iyaubula e tiko vei keda. Ke sa rawa ni da vakaitavi yani kina ena kena qaravi na noda iyaubula me rawa kina na noda bula ena veisiga. Koya koya e qarava tiko na forum ya ka Sa sagai tiko vakalevu na ka eratou saga na noda sema o keda ni tiko na noda iyaubula ki na makete, na vanua me lai volitaki kina. Vanua beka e dua na tatao levu e tiko ena veigauna sa oti. Ka da vakavinavinaka ni sa tekivu laurai vakamalua na kena vakavotukana. Ia, me da kua ni guilecava na noda maroroya tiko ka da raica tale tiko ga na draki veisau e sa donumaki keda tiko ena gauna oqo. Au vinakata meu taura tale ga na gauna oqo na nodra tauri tiko vakabibi na itabagone. Ira saka na itabagone, o ira saka na noda isakisaki, o ira saka era na qai lai, o Viti ni mataka ena vakatau saka tiko na nodra vakarautaki yani vakavinaka na itabagone na veika era qarava. Ka bibi kina, ke rawa ni da dau rogoca na veika era vinakata, ka da tokoni ira ena veisasaga era dau kauta mai na noda veikorokoro, noda veitikina kei na noda veiyasana. Au vakavinavinaka vakalevu na yasana vakaturaga o Naitasiri ni da raica na itabagone era tiko na vanua vakaturaga o Naitasiri. Sa levu sara na veiliutaki vinaka eda sa raica ni ra sa veiliutaki ena gauna oqo baleta na vuli saka yani e Naitasiri. Nuitaki ni na tomani saka tiko vakalevu na noda vakarautaki ira tiko yani na isausau vou ni vanua o Naitasiri me ra lai turaga, marama, veiliutaki vinaka ena yasana, vaka tale ga kina na noda vanua lomani ko Viti. Au vakavinavinakataka tale ga vakalevu ni datou sa raica tiko vakabibi na timi ni rakavi, rogo saka tiko o Naitasiri na gauna oqo ena kena nodra vakarautaki vakavinaka tiko yani na itabagone, marama kei na turaga cauravou ena kena qitotaki na rakavi. Dua na veika e vakavinavinaka tiko kina na matanitu ena ni ra na gole yani ra lai qito na veika kece sara na ka era kauta lesu mai me mai rawa saka tiko kina na veivakatorocaketaki ena noda matanitu. Sa via balavu tiko na noqu vosa, au kerea sa voleka sara tiko ni cava. Au kerea me da na qai bau nanumi ira tale ga na marama kei ira na gone yalewa. Au kila na noda bula vakaitaukei e levu na gauna eda dau okati ira tu qo me ra dau veiqaravi tu ga e vale. Ia sa laurai qo ni dua na kaukauwa levu e tiko vei ira na marama ni ra rawa ni vukei keda ena veivakatorocaketaki. Ni da vakaraitaka vei ira na noda loloma kei na noda veikauwaitaki, ena rawa ni kauta laivi na leqa levu eda lako curuma tiko na gauna oqo, sa i koya na nodra vakasagai na marama kei na gone yalewa mai vei ira na noda lewe ni vanua. Kau kerea kina na veitokoni ni yasana vakaturaga o Naitasiri ena nodra tokoni saka tiko vakavinaka na marama vei ira na noda gone yalewa. Sa da yacova saka tale tiko ga mai na gauna oqo, va ni da sotava tiko na gauna ni bula dredre, sa kerei tiko me da raici ira, ira era sa qase sara. Ni sa yacovi keda tiko mai na gauna dredre kei na gauna bolebole, e levu sa da guilecavi ira na noda itubutubu ka ra sa qarava oti mai na nodra veiqaravi. E dua na vanua e vakanamata tiko kina vakalevu na matanitu na nodra qaravi, io sa kerei saka tiko na noda veitokoni ena noda veikorokoro, noda veitikina, noda veiyasana, ena nodra laurai saka tiko na sa qase. Au kerea saka tale tiko ga vei kedatou na valenivolavola na bose ni yasana vakaturaga o Naitasiri ena nodra maroroi tiko na vakailesilesi vakamatanitu. Ena sega beka ni taucoko kece sara na veiqaravi era na veiqaravi kina. Au kerea vei kedatou na bose ni yasana vakaturaga o Naitasiri ke ra malumalumu. Me ra qai bau vakadaberi, vakaraitaki vakavinaka vei ira. Me rawa ni ra vakavinakataka nodra veiqaravi. Se na vakavuvuli vakatama, vakatina dina, me rawa ni tosoi cake kina na nodra veiqaravi. Na veitataunaki saka meu mai veitataunakitaki kina. Na bula ni noda vanua kei na kena kawa ni mataka sa koto saka ga e ligada. Meda kua ni guce. Meda kua ni yavalati vakarawarawa. Meda liga kaukauwa tiko ena kena vueti na noda bula vakavanua, ka na rawati ga ni da solesolevaki ka veilomani tiko. Sa ka ni marau vei au meu mai dolava na nomudou bose ni yasana vakaturaga o Naitasiri ena siga vinaka edaidai. Vinaka sara vakalevu.